choyambirira ndifuna muyang'ane screenshot imeneyi. Screenshot imene ndaitenga pa CNN. Screenshot imene ndithu ikunena makamaka motsindika kuti wamkulu amene amusira kuti alongosole zonse za security mu dziko la Iran, Ali Larijani, tinakamba kale za amene iyo amene ndithu wakana kunena kuti palibe sakufuna, palibe zokambirana ndi America, like sana pange ku proposal iliyonse kuti akambirane ndi America tikambirane ayi. Zimene kulibe. So ndimaona ndithu ma news tina yayi afuna akambirane ndi America yakana no. Kulibe. News imene kulibe. Right? That's the first thing. Second thing, nkhani kuza ndi akuti supreme leader wanyuwani amene wasankhidwa waphedwa. Anyway, ku Iran panopa kulibe supreme leader wanyuwani. Yeah, kulibe supreme leader wanyuwani. Chimene chitika ku Iran, article number 111 ya malamulo au mu constitution yao kuli article wa 111. Muipanga check pa Google, mukhoza ku Google. Ndinena kuti supreme leader akamwalira akaphedwa akapanga resign chimachitika njani. Tinakamba kuti supreme leader amene amakhani mphamvu zazikulu kwambiri. So article imene 111 imanena kuti mphamvu zimene za supreme leader zimene zimakhala shared ndi anthu atatu. 1 president, 2 wamkulu wa ku council, 3 chief justice. Right? So mphamvu zimene ndithu pano pakadali panopa apanga form ngati kuti ka interim mwa temporary kuti mphamvu zimene zizi ndi zimene zikuyendetsa dziko la Iran pakadali panopa asanasankhe supreme leader wanyuwani. So kumene kuli Pezeshkian, president wa dziko la Iran. Right? Ndiye kuli amene akunena kuti waphedwa. Si supreme leader amene ndi Ali Reza. Ali Reza amene sanaphedwe. Amene kulibe news yotsindika kuti iye waphedwa. Olo ine palibe news like, right? So amene kumaso kuliso winaso wachitatu amene waku council jurist. So atatu amene wawa ndi amene atenga mphamvu za supreme leader ndi amene tsopano akuyendetsa dziko la Iran. So timangofati pange to blush makamaka nkhani zimene zimafekizira uyu so waphedwa supreme leader amene tamvana. So yeah, welcome back to the YouTube channel. Malani Cameras, good morning. Dziko banchi konse kumene muli. Tipasane ma update pano. Nkhondo makamaka kunja kumene ndithu ku Middle East. Pamene ndithu nkhondo yafalikira pena pali ponse. Pamene ndithu Iran tsopano has gone crazy, like world, like yango bali kiratu. So pano makamaka kumene ndithu kwa chema ndithu andi sikuli bwino. So anyway, pakadali pano tisanapite kutali pompano to breaking news ya pompano to pamene ku embassy ya Kuwait kumene ndithu kwafuka ndithu tsikufuka utsi kuli kwa politsiro titero. And we're just learning smoke is coming out of the U.S. Embassy in Kuwait. The embassy is urging Americans to stay away and shelter in place. So makamaka casualties kawatika zotsatira zokuonongeka kwa zinthu miyoyo sizinabwere kuma kumene kuku ndithu kwa politsidwa. Pambuyo pakuti tikumva kunena kuti Americans iwowa akupanga claim kunena kuti akuti IRGC headquarters kuti iyayi asilikali Iranian Revolutionary Guards akuti headquarters yawo akuti ya politsidwa ya terato ma claim iwo ma Americans akutero. So pakadali pano ku Iran tinena kuti kuli magulu awiri asilikali, kuli Artesh ndi kuli IRGC. Kuli asilikali a dziko ndithu alipo dziko ngati asilikali
alipo amene ndithu ndi almost 600,000 kupitula 500,000 asilikali amenewo amene ndi adziko amenewo. Nde tiliso ndi asilikali enaso amene oteteza tsopano boma special amene ali 150,000 asilikali amenewo. Almost asilikali onse kuaphatikiza amathamangira 900 chakuti 1000 amathamangira almost a million. Onsewo ndithu ndi asilikali. So ma barracks tinene pano kuona kuti ku Iran kule chiwerengo cha anthu pafupifupi 92 million. Ndi dziko lalikulu kwambiri. So tikamakamba za chiwerengo cha asilikali msamala yabo kuti asilikali onsewo, so imagine pa 92 million kungochisapo 1 basi ndekuti onsewo akhali ndithu asilikali a dziko. So America ikunena kuti IRGC headquarters akuti imene ndithu akuti yaphulitsidwa. So America nayonso ndithu ikumatumiza tima videos timene tsopano akuonesa ndege zikunyamuka kenanso kenako akupanga bomb. So akumaonesa ndithu ngati tingorekeza ngati pali zima launcher ma ballistic missiles aja amakhala ndi chigalimoto chake chi special truck chake chimene amaponyerapo ndithu mabomba. Fasunga ngomonya chisawa yayi. So akumonesa chimene chacho muna chifuna chizinyamuka then kenako akumonesa tsopano akurani akuphulitsa. So izo ndi zimene tsopano America ikunena. So anyway, lero ndithu Trump wa anayima ndikulengeza ndithu kuti akuluakulu asilikali athu atatu amwalira. So pamene asilikali athu atatu amwalira iwo ndithu alonjeza kuti Iran tsopano pano ayinyenya kwambiri chifukwa iwo sangapange zimenezozo. Komabe after kutero pamene tsopano Iran ikupitirizabe kupangabe attack even ku embassy ya America ku Kuwait. Anyway, mu speech ya Trump muli zinthu zingapa zimene iyeyo wazipanga highlight. Choyambirira anakuona kuti abwezera makamaka mwazi umenewo wa anthu atatu amene wawa. Anyway, ndi mmene iwo ndithu amakhalira. Like anthu asilikali ku America ndi asilikali special yayi. Ndi maagita iwo amamenya kwambiri kuposa wina aliyense. So akafa atatu ndi kuti pamene kuti kwavuta kwambiri. Pamene mayiko enawa kwafa anthu ambiri. So miyoyo ya anthu enawa imene ndithu kwenikweni libe ntchito kwenikweni. Makamaka miyoyo ya ana asukulu amene aphedwa kuchinacha mathamangira ndithu 6 zakuti amene ajawo ku school kuchete. Ndoti amene ajawo libe ntchito kwambiri. Komano miyoyo itatu yema Americans imene ndoti imene ndoti mwayipalamula kwambiri. America mwayipalamula kwambiri ndoti chifukwa anthu atatu anthu titatu tokha basi tutatu mpaka nakuzekera shop. Tumalizo tutatu mpaka na shop isekede. Anyway, if you remember that kachinda clip kameneko ka voice tizeke mariro chifukwa chito mariro tuwiri kamosi ku Burundi koma chitika to mariro tambiri. Yeah, so anyway imene iwacha enenera. So pambuyo pachoncho ndithu nkupezanso kuona zoti iwaja anapempha America yapempha. Okay, anyway tinakapakati zokhuza ndi map aku Iran geographically kuona zoti ndikovuta ku Iran kuti ndithu ukhale ngati upita ndi zimachanchani zichayi kovuta lapo. So iwaja apempha UK kuti akulu bwanji mutithandizeko ifeyo tizipangira kulonchi mabomba ku UK ku malingana mwene situation imene ili. So UK Keir Starmer amene prime minister wa UK wanena kuti akuluakulu ifeyo talola anatipempha America kuti ifeyo agwisa ntchito nawo base yathu ndi amajene kuno dziko lathu azipangira lonchi ndi talola koma tinene pano kuti ifeyo mu nkhondoyi ife sitikujoyina nawo. Like ifeyo mulibemo mu nkhondomo ife sitikujoyina nawo. Yes, apanga clear pene apanga clear chifukwa Iran sikugawa kamba yayi. Iweyo ngati uli involved ndekuti nawe sauthira nazo. Chifukwa okay tingorekeza ngakuti gayo involved komano gayo wangwa kuphulitsidwa kwafika mpaka na ku Saudi Arabia ku barracks ya America ku Saudi Arabia. Mwina ena pano tingazindike kuti kuti
ku Saudi Arabia so kuliso ma Americans. Yes, anayika so base wine koko. Anayika base ma Americans. Kumene kunitu apolita. Chifanya apolita ku Saudi Arabia base ya America. Chifanya kuti kuseli MPC Mohammed bin Salman ama muuza Trump amamimbira fund Trump kuti tabanga atake akirano. Tabanga atake. Trump ndi Netanyahu zochita zawo. Trump ndi MPS ama munyengelera Trump kuti taphwasula amene. So Iran itadziwa so kuti okay kuti inuso ndoti inuso mulibwe. So nakonse ndithu arumiza so mabombaso. So pakati maiko aku Gulf region wawa so amene makamaka apangirwa atulusa joint statement yopanga condemn kuti Iran abo ndisumatiganize simulapanga mzabwino komanso apo pamene zilimo ifeso ngati kuli titenga necessary measures kuti nafeso tizipange defend ourselves inafeso tizitetezeso chifukwa apa inuyo simulapanga zabwino. So statement amene apa agwirizana oseaje amene ali ngati Oman, Bahrain, Dubai, Kuwait, Doha kose kumene kwaphunzitsidwa apanga joint statement yo imene anazimene. Anyway, by the way, makamaka Iran kweni chimene kufuna Iran jana. Iran pali zinthu ziwiri zimene zikuchitika kumene kuchako. Iran ikufuna kuti nazoti awapange pressurize, awapase pressure makamaka maiko amene wawa Dubai, Abu Dhabi kumene kupanga attack koseko. Chimene akufuna chake chino kuti maiko amene wawa agwirizane amuze Trump kuti akulu mulibwereketsa siyani nkhondo. So the philosophy amene behind ma attack amene ajawo afana kuti amuze akulu. By the way, reputation even ya Dubai Abu Dhabi chechele ku UAE reputation yake yona kuti ndi malo amene ali safe kwambiri ndi kuti mene ikuchoka ikupanga fades. Ifana ku Dubai and kumapanga attract matourist so abasileka anthu ali osase ngoti magayi ku Dubai ku Dubai mukaphunzitsidwako like pemba jamene kuti mu history kukufufutidwa ngati nakoso ndi malo sankhondo so kumene kuchako akungoyatsa basi. And the nafuna apange pressure ngati sizingatheke Iran ili ready kunena zoti nayoso ngati ingapita down if I'm going down I am going with you. So that if ngati tikuvaya tiva limodzi tikugwira nanuso tifa limodzi. Strategy imene ndinakuiza for akudziwa so kunena kuti pa nkhondo ngati imene iyi okay tukune moji ndunji machidule. Iran is fighting for survival, you understand. Ikungopanga nkhondo chifukwa chokuti apa mweneti but tikhale moyo like tikhale moyo chifukwa like kupanda kutero ndi kuti sakhala moyo. Bebe ndimumvetse iwo akungomenya nkhondo iye kuti akhale moyo for survival basi. Kupanda kutero akangopanga manjanji pang'ono osele kuti ataphire pyo. So kupanda kutero basi ndithu iwo sizayendera like sure. So Iran igwesisa kwana kuti ngati kuluza amene tiluze tonse amene bless yo chimene kuyembekeza ulo atafa like ulo atafa palibe vuto chifukwa ku Iran ananena Marco Rubio Secretary of State of America kwana zoti Iran ndale zawo zinaphatikizana ndi chikhulupiriro chakwawo like chikhulupiriro ndi ndale zawo ndizofanana ndizophatikizana so sungapange separate. So iwaja nkhani kuza ndi kufako ndikuona kuti anthu ena ndi amene angakhale kuti ali busy mukuti wafa kumana kwa iwaja kufako samapanga filo ngati mmene timafilira anthu ena afayayi. Iwo kufako amadzizo kuti okay ife tikufa kumano kumene tikupitako kuliso mtendere, you understand. So sungamenyane ndi munthu amene who is not scared to lose everything. Munthu amene sakuopa kuluza chinthu chonse sungalimbana naye amene you understand. So that's why supreme leader uja Ayatollah Ali Khamenei ye uja adamuuza kuti uchoke
utuluke munomu anazakana azirayi sizingatheke ine sindingathawe tu muno ya ndilimo muno akulu komatu mine mathreat mene dalili hayi ine ngandini ntchito ine libe ntchito ntchito indinoyo achinyamatano ndamene kuyenera menya nkhondo imeneyi ine walo ndingamenya nkhondo ine kwanga kwathakale basi so iye uja basi amvera kudzoka mamawa kupanga maduty amene amapangira nthawi zonse kupita ku office kwake and malipoti akuona kuti iyayi ndimene ndithu ku office kwakeko ndikumene ndithu adani anaponyako mizinga. Yes, actually, Ayatollah Khamenei was in his office every day, and several times the security asked him to move from his office to another city, and he refused. He said, if you could move 90 million Iranians to another city, I will move after 90 million. Actually, obviously, they cannot do that. They asked him, we will provide you some basement to be safe for you. Said, if you could provide and build basement for all Iranian, yes, I'm ready also to be after 90 million. So anyway, izo takamba nkhani kuza ndi ku Iran mene ilili mene zikukhalira kamano tiyeni tulowe tsopano ku Israel. Makamaka Iran ku Israel ikuphulitsa and kuphulitsa kwanu zoti akufuna afuna zoti chinthu chichitike mpaka mene kujako. That's why kupeza nzona ndi pali mpaka anthu ayamba kubwera tsopano ma Israel ena ayamba kuyankhula kuti yayi kuli ma civilian and zizi sizabwino ine sindinkazozo ngati ma Israel amadziwa za ma civilian sindikudziwa zimene chifukwa ma Israel ndi number 1 kupha ma civilian ndipo amachita kunena kuti Palestina kulibe civilian amene aliyense ndi chigawenga. So iwo kuti wedi yoti civilian amayidziwa, right? Yeah, ndani akumpana ku Jerusalem mpana ya kuno kusoma kuti kuli maarabu taonani tonani pamene chimene chake chimene kujako chino kuti anthu amakhala kumenyero tele mecho muzikiti mucha wakuje ngoja kudziwa chimene kuti zikiti no akamene kujako omene ndithu even aslama akamapemphera mene kujamo akamaswala amabwera ndi majomba amene kwatibula mene kujamo. And Donald Trump anachita kwa zoti Jerusalem taipanga capital city kha capital city ya Israel. So anyway, pano so pano afuna maarabu akhale shield chikhaiti chango nanga kuti right pamene mtendere mekuchako na aliyesa amene sali nju mtendere alibe kumene kucha. So Iran kuna kuti nthu ikuphwasula ndithu komanso chachikulu pano pachino kuti ma defense system awo ma Iron Dome ma Patriotic asimandani akuti zonsezo zokanika kupanga intercept zokanika kugwira ntchito ku Israel manyumba akugamulidwa and ku Israel kukunyenyedwa. So chitetezo chaduka wakhala pasi ndi mabomba amagamula even kushelter kupanga. So guys, thank you so much. Ma update ena ndithu tizikupasani sone pang'ono chifukwa kunjako ndithu siku libwino komano just stay tuned. Kindly share it. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.